Hrơi pă, hrơi khua 30 amăng thun đăo. Anai tơmĕ mơ̆ng hră Luka 13, mơ̆ng črăn 13 truh pơ 31 truh pơ 35. Anai tơmĕ hrŏm. Hrơi anŭn mơ̆ng sa čô ƀing pơčơlah rai hăng laĭ kơ Khua Yêsu: Tơbiă mơ̆ng đuaĭ bĕ amăng anai, yua kơ Hêrôđê kiăng kơ pơdjai ih. Anŭn Yêsu laĭ kơ gơñu: Gih nao laĭ bĕ kơ mơja anŭn: Anai kâo pơđuaĭ yang sat pơsuaih brơi anai hăng pơgi. Tơ hrơi tal tlâo pơgiŏng yơh, samơ̆ hrơi anai pơgi hăng kơdih kâo khŏm rơbat yơh, yua kơ sa čô pô ba hiăp Adai ƀu dưi djai ôh gah rơngiao Yêrusalem. Ơ Yêrusalem, Yêrusalem, pô pơdjai ƀing pô ba hiăp Adai hăng glŏm boh pơtâo kơ ƀing pô pơđar kơ ih. Dŭm wơ̆t lĕ kâo kiăng pơƀuh khul ană ih kar mơnŭ krup đai gơñu gah rơgŭp čang, samơ̆ ih ƀu gưt ôh. Anai sang gih amra lui măk ai kơ gih, samơ̆ kâo laĭ kơ gih, gih ƀu ƀuh kâo dơ̆ng tah, tơl truh pơ lơm gih laĭ: Bơni kơ pô rai mơ̆ng anăn Khua. Mơ̆ng hai Adai anai ñu laĭ kơ tơlơi Khua Yêsu Hêrôđê. Ñu yua mă Khua Yêsu hăng nơ tơña kiăng kơ ƀuh tơlơi kơdrưh ang Khua Yêsu. Yang Hêrôđê anŭn ñu jing hrup hăng nơ mơja. Kơ lĕ mơnuih nơ Satan, kơ lĕ pơdjai nơ ƀing dŭm ƀing nơ ƀing ba hiăp Adai pơ nơ pơ Yêrusalem. Anŭn Yêsu kơ hmâo hiăp gơ̆t tơm ñu. Jing anŭn ñu lăng tơƀuh Yêsu hiăp hăng mơdrưh ang hăng nơ tơlơi sih mơyang ñu. Anŭn ñu brơi nơ Khua Yêsu pơ nơ Pilatô hăng pô phat kơđi. Anŭn mơnuih mơnam ta mơ̆ng lŏn tơnah anai ta hơdip lu kơ tơlơi mơak, tơlơi mơñai, tơlơi hmâo ƀơ̆ng hmâo huă. Samơ̆ ta ƀu dŏ Khua Yêsu ôh, tơ ta hmâo tơlơi tơnap, tơlơi nơ bơngơ̆t bơngêñ, tơlơi nơ kơƀah kơmlư, anŭn ta kơƀuh Khua Yêsu. Khua Yêsu ñu ƀu lui ta ôh, ñu hrup hăng mơnŭ nia krup ană ñu. Lĕ ta kiăng kơ hmâo kơdrưh ang Khua Yêsu dŏ tơm ta. Ta djă wĕ khiul đao, ta djă wĕ akŏ, đon pơsơi. Kiăng khiul nơ hrup hăng pran gưt. Nơ đon pơsơi nơ hrup hăng Jua Adai. Hăng đao ta nơ hrup hăng nơ hiăp Adai. Anŭn ta kiăng kơ hmâo khiul đao, đah mơ̆ ta kơdŏng wĭt yang sat plư plač, kiăng mơ̆ng tơlơi hơdip ta rĭm hrơi. Anŭn ta kơnang kơ Khua Yêsu nanao mơ̆ng tơlơi hơdip ta, ta iâu laĭ Khua Yêsu rĭm hrơi rĭm mông. Ta brơi Yêsu hăng nơ Khua Adai kơ krai wai lăng pơdjơ̆ tơlơi hơdip ta rĭm hrơi, tơlơi hơdip ta sat, mơ̆ng kiăng ta yang sat plư plač ta rĭm hrơi hrơi ta iâu laĭ, ƀing sang anŏ ană bă ta kiăng mŭt hrŏm mơ̆ng tơlơi hơdip, tơlơi pơmĭn hăng bruă ngă, ta kiăng hiam klă nanao. Anŭn ta bơni pơang nanao Khua Adai mơ̆ng rĭm hrơi. Amen.